Ka̱n Guay Gɛr ka̱n ni jek. Mëë ca Guay Gɛr ben jek dhɔr kɛl ti wuni ti ki̱ni rɛw. Dɔ̱ŋ ni kɛn tekɛ mac kɛl in dhɔr bä kä ruaadɛ. Ɛŋu nyi yɛn kɛ bär ilɛ yɛn bär joc kɛ biakä näk. Dee kula walɛ mi cikɛ ben mɛni automatic. Mi cɔal i̱ machine gun. Ku yɛn rɔɔdu la bar cɔl yɛn i̱ ji̱thɛ, i̱ ji̱thɛ, i̱ ji̱thɛ, i̱ ji̱thɛ. Ji̱thɛ kuay lɛ ciöl ŋu kä te yɛn ɛ mec. Ɔ duɔ̱ɔ̱r yɛn ɛ min bä lar yɛ. Kä lɔcda kɔn ɛ ci te wi̱cti la jiɛth ɛ jiɛth ni jiɛ. Kɛ ɣöö Nuääri ci kɛn ɛ dɔ̱a̱r. Ci Nuääri tëë kɔn tëë pɛl cikɛ li̱w. Gar kä wec gat ɛ wuth ram kɛl wä la wee wä. Ɛ kumɛ bunyä bä ŋääth yɛn ɛ. Kä mɛ kuël a jiɛn ɔ bɛ wä nyuur duɔ̱ɔ̱p bɛ wä cuarɛ bä. Kä nakä yɛ. Ɛ jɛ lar ɣöö ni cɛn kua̱r ni ruec kä Gambɛlɛ cɛn kɛ bi kɛk. Yɛn nɛy ni te wi̱c, nɛy ni te kä Larɛ. Kɛ nɛy ni te kä Lo̱r Gok Ja̱ŋ. Kɛ nɛy ni te kä Jɔkɔ. Kɛ nɛy tin kɛ ciëny ja̱a̱ni tin te wi̱c in cɔal i̱ Jɔk Makuëë. Min ca kulɛ ben lɛ rɛɛk inan. Kɛ ciɛ waw te däk a thɔɔc. Gat dee yɛn rɔ pal ɣöö nakä yɛ gat ba ya nakä ni ciaŋ. Ëë ca thurbil ca duac mac. Ëë ca na wä näk gua̱a̱mɛ. Ca yɛ ku bɛ näk ni rɛy wec. A ku yɛl a ŋɔc ni jɛ i̱ cɔɔl yɛn ji̱i̱thɛ i̱ ji̱i̱thɛ ku raay i̱ luäk nɛy i̱ luäk nɛy. Ji̱i̱thɛ dee yɛ luäk ŋu. Thilɛ mi dee luäk yɛ. Min dee lar yɛ. Yɛn Gaa-jaak in tekɛ wec. Yɛ lar mi a gua̱a̱mɛ. Dhɔr naan cia bä mɛr ba̱ny piny. Kä cia bä ba̱ny piny kɛ thuɔ̱k. Kä cia pay tuk ni yieth ɛ walɛ. Ɛ larɛ. Kuäär gäŋ ca tuk ni yieth ɛ walɛ. Mi ci waŋdun thia̱a̱ŋ ɛn a gui yɛn wä nɛnɛ ɛ kɔn ɛ nɛ ci ko̱r bia gaak ɛ kɔn. Kä ci na ŋuan kɛ ŋuan ɛmɛ. Da̱kɛ ni yɛ. Go̱o̱r ni wä bi dhɔrun da̱k a wi̱n bi na kul wä thi̱n. Ka wi̱c gua̱a̱r. Cieŋ cany bä. Kɛ yɛn cieŋ ɛ ja̱a̱ni. Kɛ thieŋ tin thia̱k. Kɛ bɛr. Ɛ ciɛ rɛŋ kua päl. Ɛ ciɛ waw kua päl kɛ ɣöö cikɛ nan ci piny ɛ tɔt. Dɔ̱ŋ dee kɛ lɛ cop iruun. Kɛ juɔ̱c wi̱i̱kɛ. Yɛn nɛy ti ti̱i̱ ti dee wi̱i̱ päm kɛ bɛr kɛɛl ti̱i̱. Gat da̱a̱ wi̱i̱ ni na gaar ɛ ji̱i̱thɛ ɛ ji̱i̱thɛ. Ɛ ji̱i̱thɛ mi lɛl ŋu. Kä nakä ni yɛ. Ɛ ji̱thɛ mi cɛ la mi ci kɔn mi thuk kɔn kɛ näk. I̱ bi ji̱thɛ bɛ na luäk kä nakä na. Dee kɔn la ba̱ny jɔɔdan. Dee kɔn mɛ lät bärɛ mɔ dee kɔn la la̱t. Kumɛ mi mɛ te kä Ethiopia today walɛ. Leny kumɛ Mengistu jɛ. Kumɛ Mengistu mi ci raan näk ɛ walɛ. Irun ba lät kä ji̱. Kä ni ɛ walɛ bä ba lät kä ji̱. Ji̱ ram mɛ ta̱a̱ kä lanyä. Ɛn ni bi jɔt kä. Ɛn guɛcä jɛ. Mi yɛn ci waŋdun thia̱a̱ŋ kɛ na. Sorry, sorry. Ti ram mi ciel yɔt kä ni kä Australia. Mi latdä. Ko mi wä kɔn ruac kɛ kua̱r. Ɛ kuäär mɛ thilɛ luɔt i̱ jɛ nak ɛna. Ciɛ duŋ kua̱r. Ciɛ nak ɛna. Mi näk na tëëkɛ kɔn in te ri cieŋ larɛ. Nɛy ti cieŋ larɛ. Ji̱ Kanyɛ te thi̱n ɔ, Luaak te thi̱n ɔ, Bentiɛwɛ te thi̱n ɔ, Lakɛ te thi̱n ɔ, Gawarɛ te thi̱n ɔ. Ɛ riɛkdan nɛmɛ. Guic jɛ wä nɛnɛ riɛk ɛmɛ mi cɛ tuɔɔk. Ci kɔn bia guic bä nɛnɛ Gaa-jaak i̱ kɛ lɛ ji̱ wec tɔ kɛn dee ko̱o̱t tɛt tɔ. Mä ji̱n kɛ ɣöö mi wa i̱ jek ba i̱ näk. Ba i̱ näk rɛy Thurbiɛɛl, ba i̱ näk jäl Cioku, ba i̱ näk rɛy Rɛɛk kä Gambɛlɛ, ba i̱ näk Kui̱ny Tɔɔŋ, ba i̱ näk everywhere. Dee ku la duŋ Gaa-jaak ri. Kä duun an kɔn diaal mi näk ni kɔn. Gaa wuɔ̱ɔ̱r ɛn an nɛɛn ɛ garɛ rɛy Gambɛlɛ. Wuɔ̱ɔ̱r ɛn an nɛɛn ɛ kä kɛm ɛn an juɔc ɛn a thi̱n. I̱ cɔal i̱ jowi. Ciɛ wuɔ̱ɔ̱r mi la liŋ ɛn a ɛ cäŋ ni ɛ ciekdu. Kamɛ ken an i̱ ben dee rut ɛ ben i̱ pi̱n. Yɔ ci na kulɛ ben kɛ ɣöö la wanɛ nɛ ciek la dual kɛ wuni. Dee rɔ kulɛ luer cäŋ bal abok. Mi naan yɛn wuni ken yɛn leny yɛn pa̱ny män pa̱nykɛ kɛ wuɔr na riŋ yɛn rɛy wecna. Kä kɛm jiɔw. Kä kua kɔl cɔl di kɔn wuni. Berɛ wee kɛ nɛ Kiir Mayardit cakɛ kɔk already la wee nɛ nɛ wiaa dak Gambɛlɛ kui̱ yɛnɛ. Amäni ɛ kua̱r te ruec Gambɛlɛ kui̱ kɛnɛ. Ɛn bä ruac kɛ ɣöö Gaa-jaak cän bä ruac kɛ ni thil luɔt bä lat dee duŋ Gaa-jaak, Gaa-jaak bä yɛ jiö yɛn Gaa-jaak. Ba bɛ nyɔk ni dhɔrun ɔ mi rɛɛk yɛ piny. Gaar kä kuec ɛ gua̱a̱p kɔn wä cuɔ̱ŋ thi̱n. Gaa-jiök mi lo̱k kɛn ko̱r, ko̱r bɛr. I̱ bikɛ ku la riŋ rɛy wec ji̱ ji̱thɛ ji̱thɛ. Ɛ kä wuɔr rɔ̱diɛn kudun. Bia lɔ nyieny kɛ bär kɛ ko̱r la nyieny yɛn wänɛ kɛ. Kä mi ciɛ jɛn ji̱n Gaa-jiök ɛmɔ. Kɛn dee macdu. Ɛ Gaa-jaak kui̱ li wä jiök kɛ bär kɔ ci yɛn kɛ bä wä näk yɛn Gaa-jiök. Gat ɛ ŋut ɛ kɔn rɔ thiet ɛlɔ̱ŋ ni gat. Ca kɔn juɔc raar kä kumɛ. Lɛl kɔn mɛn nyɔk juɔc ni rɛy dhɔaaran puɔ̱nydɛ. Ja̱ŋ jɛn ɛ. Jɛn tekä mac wutdɛ. Kɛnɛ Pagak. Ci ber lɛ ber jiäth kɛ rɛydiɛn bakä ben moc kɛ dey ba na kulɛ ben näk. Kä bar yɛn rɔɔdun ku yɛl wäni. Bia cop kä Adith cukun. Kä wä bäny anhɔk kä wä yɛn wi̱i̱dɛ. Kɛ diec ni wi̱i̱dun kɛ gaat kɛ ɣɔ̱k. Bia cop kä Adith baba. Ga̱rɛ. Ga̱rɛ min ci Kuoth ɛ la̱th lɔcdan, ga̱rɛ min indi, ga̱rɛ wec gua̱a̱r. Min ci Kuoth ɛ la̱th lɔcdan ni min indi. Ca ko̱r kiɛ luäŋ. Ba na rɔɔdɛ. Ba yɛ däk ɛ walɛ ba wecdun cuath. Kä ba yɛ näk. Irun ba ri ni köl. Ɛ cä wäkä Kiir Riɛk Macar ɛmɔ thilɛ mi cak mɔ kɔɔrɛ. Ciɛ ram mi gɔaa, ram mi jiäk. Canɛ thuk kɔn diaal nakä kɔn. Ciɛn ku li̱w na rɛy lɔkä tä. Lɔw dee ja̱ŋ rɛt. Mi thil ɣöö lɔcdan cɛ thil luɔt. Lɔw naan kɛnɛ gaa wäär kɛ lak kɛnɛ thiäŋ. Dee ja̱ŋ rɛt. I̱ go̱o̱ri ni yio̱w. Yio̱w mi cäŋ mi ti̱i̱t ɛ yaŋ mi wi̱i̱ ɛ kɔak di yio̱w ku jek kɛ kuaŋ. Ɛ yio̱w ri kuɔr la käm kɛ yɛ. Kɔkä kɛ yandu. Kiɛ yio̱w di ki̱n rɛw kɔkä kɛ yandu. Ɛ yio̱w di ki̱n wäl kɔkä kɛ yandu. Gat dee kɔn dhɔran dee kɛn dee kɛ jiäk ɛmɔ gat. Yɛn ciɛn ca̱a̱ny kɛ thiäŋ kɛ ciɛn ja̱a̱ni tin te wi̱i̱ kiɛɛr. Kɛ bär kɛɛl. Ruac ɛmɛ latdɛ jɛ yɛ. Waŋdun ji̱ thia̱a̱ŋ kɛ nɛy diaal tɔ̱ juaac ti ci ben wi̱c kä yɛ kɛɛl kɛ. Ti ben nyuur kɛɛl kɛ yɛ tɔ̱ ti thilɛ mi laar kɛn tɔ̱. Jiökɛ kɛ wuɔcɛ rɔ̱dun yɛn. Bär lɛ nyieny kɛnɛ wä. Bakɛ lɔ nyieny kɛ bär mi ya ko̱lo̱k. Dee wuni jak mɔ wi̱i̱diɛn kɛ cäŋ dee. Kɛ bar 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 ŋa̱cä puɔ̱ny bär naan bar in te wi̱c kä Gambɛlɛ kɛnɛ Ithɛŋ. A cäŋ cikɛ ben mäni bär jiör ni raar kä cikɛ wä jiɛɛn kä bär te kä di̱mɛ. Dee kɛn dhɔran naan dee kɛ rɛt. Garɛ ŋu ci nɛ kɔn kɛ Kiir Mayardit, garɛ ŋu ci kɛn dhɔran dee kɛ lɔŋ ni gar. Kä kök. Kä bär. Jäl kɛ nuɔ̱ɔ̱rä kɛ. Mɛ nakä na jäl kɛ nuɔ̱ɔ̱rä kɛ. Tëë nuɔ̱ɔ̱ri jiɛn rɛydun ba ber yök bia duɔ̱ɔ̱m ɛ ɣööŋ ni jɛn bia wänɛ kɛ jɛ. Kɔn cä dho̱o̱l nɛn dho̱o̱l mi ci ruac mi wut. Cɛ lar ɣän ɛ nɛmɛ thol yɛn yio̱w ɔ wä yɛn bä näk yio̱w tɔ̱ ba näk liɛl wun kɛ. Ca kulɛ jiök kä mi ba liɛl a bi näk. A dho̱o̱l mi dɔ̱diɛn i̱ ji̱n bi kul teni cɛ wa̱a̱. Ba ben jek jɔk kɛ jɔk jɔk. Jɛn ɛn lät yɛn ɛ tää. Yɛn ciɛ gua̱a̱r ni Gaa-jaak ni thiëëŋ. Ɛ ciɛ cany. Ɛ ciɛ ja̱a̱n ɛ ten wi̱i̱ pämä. Wun nɛ mɛ nɛn jɛ. Nɛ mɛ ca dak ca lɔth. Gaa-jiök mi cikɛ dak kä cikɛ nɛ bɛ lar ci nɛy dak ci nɛy ko̱r ben tɛɛr mi nak nɛy. Wun ɛ tɛɛr ko̱run. Ko̱r mi wa wä dek rɛy Gaa-jaak naan thilɛ gua̱a̱m mi ya wä thi̱n. Rɛt piny Gambɛlɛ Wä kɔn wä gɔrɛ. Cɛ rɛ cuɔth thɔral kɛ waŋ lipä kä. Kä wä ba dhɔrun bɛ jaak däk. Kɛ mi lɛ yɛn a luäŋni wän. Ŋäc yɛn ɛ bɛ jɛ lɔ. Tëë da̱k mi dee dhɔr ben nyɔk ɛ däk again. Da̱k mi dee dhɔr ben nyɔk ɛ däk. I̱ banɛ kulɛ rɛ̈th piny kɛɛl. Jiääkdɛ ŋäc yɛn ɛ. Ɛ lɔcdɛ cɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ ɛ walɛ. Min cä TV naan in thuɔ̱ɔ̱rkɛ. I̱ ŋɔc wur jɛ cɔal kɛ ni ɣöö ji̱thɛ, i̱ ji̱thɛ. Puɔ̱ny pa̱a̱m di rɔɔd par puɔ̱ny duël dee riɛ bok in ba̱r mi tekɛ mac bi mac tekɛ. Yɛn diaal, yɛn in ji̱ jɔk kiɛɛr, tin te jɔk kiɛɛr, ɛ kɛn ɛ kä Malual Gaawäth, ɛ wee kui̱c, kä Thia̱a̱cak. Ɛ bä cieŋ ja̱a̱ni. Ɛ yɛn cieŋ ja̱a̱ni, anyway, yɛn diaal, kulu kɛn ɛ kä Thia̱a̱cak, ɛ bä cɔɔr, ɛ bä kä cɔɔl lieth, kɛ yɛn cieŋ ja̱a̱ni. A bi ni thiëëni. Amäni yɛn ciɛ waw kɛ ɣöö ci piny ɛ tɔt te yɛn dhɔrun ɛ tämɛ. Thɔɔc nanɛ ɛ juɔc wi̱i̱kä. Dee yɛn wä cop ni run. Dee ni thiɛk ciɔkiɛn dee kɛ lɔ wä cop mɔlä. Duŋ bärɛ mɛ. Cuarɛ di wä bär pa̱nykiɛn. Ɛ kɛ näk naatɔ. Nueeri a rɛydiɛn. Kiir bä ya̱a̱ di̱i̱t kɔɔriɛn kɛ yio̱o̱kɛ. Cuarɛ päl thieeŋ kɛnɛ cieŋ ja̱a̱ni kɛ cieŋ ca̱a̱ny cuarɛ päl kɛ nɛmɛ. Wanɛ thi̱n kɔn diaal nɛmɛ mi ken kɔn ɛ thuk cɛ bi thuɔ̱k. Wec gua̱a̱r kɛ ɣöö bar la nhɔk ni wee ca liɛl kɔn ɣöö nɛmɛ ɛ täämɛ cäŋ ɣöö yɛn ko̱r kap ɛ biakä näk ɛ biakä juɔc ɔ. Ba mat lat bi naal te ni kɛ run diɔ̱k. Cikɛ naan cikɛ ni bi nyɔk mi nyɔɔl kɛnɛ. Ciɛ täämɛ ci piny kua tɔt thilɛ gua̱a̱p ɛ liɛl yɛ riŋ thi̱n. Biakä näk rɛk nikiɛn nɛy ti bi riŋ dɔɔr tɔ. A bikɛ rɔ bar kä ko̱l ni. Bikɛ riŋ kä panyut ni. Cikɛ luny jɔk mi ŋɔl jɔk. Banɛ lɛ te run diɔ̱k. Thilɛ mi lar barɛ. A jɛn la bar a nhɔk ɛn ɛmɔ a jɛn pi̱th bär. Kɛ ɣöö bar mi ken yɛn ŋɛ näk thilɛ kɛ pi̱th. Ba na luc. Kä bikɛ na kual dɔɔr yɛ gua̱th bɛl in pi̱th na thi̱n. Jɔk Gambɛl. Kap Larɛ. Kɛnɛ Yiteŋ. Kap Yiteŋ kɛn Gambɛlɛ. Rɛy Thurbiɛli mi cɛ rɔ jɔk loc thi̱n wec gua̱a̱r. Cuarɛ kua̱r in te wi̱c cuarɛ bɛl ca cuarɛ kɛ bɛl. Kua̱r te ruac na rɛy wec cuarɛ kɛ bɛl riɛk ɛmɛ riɛkdun yɛn in te dee wec. Kɛ ɣöö buɔ̱ny puɔ̱nydɛ mi wee ben ɣä bia jiɔk i̱ ji̱n nakä nɛy rɛydu kä thilɛ mi laari ɛ nɛy nyieny kɛ ber. Mi ji̱n i̱ ci nɛy nyieny ber a bak yiëëth ji̱. Ba liŋ a bi ɛn ɣöö gaŋ kɛ na kä Gambɛlɛ kä nakä na kä thilɛ mi lär kɛn ber. Ɛ Nueeri bikɛ nyieny kɛ ber a thili a thili kɛ nyieny. Ka tëk mi tëëri ka tëk bec bec ŋɔ kar. Tëk naan tëk kul gɔaa ni ŋu thi̱n tëk naan. Tëk mi riŋ gat kɛ wuɔrɛ, riŋ ciek kɛ wuɔrɛ, riŋ wut kɛ wuɔrɛ. Kuɛ la tëk mi tëëdi i̱ ci ber ben. Ber ti ciɛth ti thil mi lot kɛnɛ. Ciɛ kɛn ber la nyieny yɛn wal. Tëë ber kɔŋ ci ben. Ciɛ ruac mi gɔaa. Ciɛ ruac mi gɔaa wec gua̱a̱r. Bä lat yɛ gɔaa wuɔ̱r naan cɛ nɛn. Mi nakä naar i̱ thiecni. Ciɛ dho̱o̱l naan in kualɛ yɔc min ca töl cök ni kɛ daar. Ɛ ram mi bi yɛ ben jaak bar kɛ dhaat ɣöö ram mi ŋäcɛ. Kɛ ɣöö wa ji̱n dho̱o̱l in la gath ɛ kɔk. Ca lo̱k kɛ wa̱i̱ ria̱ŋ. Jɛn ba bi näk ɛ kɛ ɣöö Nueeri nyiir kɛ rɔɔdiɛn kɛ ɣöö mëëdan mi ti ɣɔk dee wec ba i̱ nyiir kä ba i̱ cɔl i̱ cuer kä ba i̱ cɔl i̱ dar kä ba i̱ cɔl i̱ thil i̱ luɔt. Kɛ ɣöö nyin ku walam ka käm na. Ɛ jɛn ba bi näk ɛ dho̱o̱l nan mi ba cik ɣöö ben töl wec. Kɛ ɣöö yɛn dhɔl rɛ Gambɛlɛ kɔk yɛn rɔɔdun kɛ yio̱w lɛ yɛn wä bar moc kɛ yio̱w bi raan wä thur bi picture wä thöp ba ben go̱r kɛ picture. Kä ni ɛ gan matkun ci kɛn dee ciɛ ɛ jɛ li̱w ɛ yɛ kɛ lia̱a̱ jiäk ɛmɔ. Kɛ ɣöö kɔk yɛn rɔɔdun. I̱ yɔɔ bi na bɛ näk kɛ wiee kä te tëëdu kä ɣöö nakä na. Ni Kiir Mayar mi gulɛ kɔn näk ɛ gulɛ te cuɔ̱ɔ̱ŋ gulɛ gak mi waŋ Nuääri thi̱n. Ɛ kumɛ dukul kɔn te rɛy rɛy täämɛ dee kɔn däk. Kɛ ɣöö dee rial lo̱ŋ ram mi tëëth kɛ duel mi gɔaa dee riɛw wä jɔran. Dee wä näk. Kä ci bi lɔk wä dhɔr rɛy run. Ka tëk mi jiäk mi tëëth gat. Ɣän. Ɛ jɛ ruac na dee lat yɛn ɛmɔ. Gambɛl ɛ rɛk. Lar ɛ wec. Thɔɔc ɛ wec. Jokɔw ɛ wec. Nyin ɛ nyaŋ ɛ wec. Thia̱a̱cak ɛ wec. Dee ciɛ riɛŋ kɔn kulɛ ben jek kɛnɛ thiäŋ raar. A canɛ ko̱o̱t tɛɛr kɛ tuut ɛ. Dee wi̱i̱dan kulɛ joc kɛ. Gat dee kɔn rɔ pal wä nak kɔn dee wec gat. Nak kɛ gaat kɔn rɛy thurbiɛɛli kɛnɛ mɛn kɔn kɛ dɔŋ kɔn. Kä päl yɛn bä ba̱r wi̱c ɛ ben a ben juɔc ni dee wec. Riɛk ni na a cal ni ji̱thɛ. Ja̱a̱ŋ ci yɛn ɛ liŋ ɛ ŋäth kɛn ji̱thɛ. Ja̱a̱ŋ ci kurcini. Ni ɛ Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ ɛ ku ta̱a̱r yɛl Sudan ɛ kɛ dɔɔr. Ciɛ kurcin. Kä cɛ rɔ cɔl i̱ Jɔ̱ɔ̱n Gäräŋ. Kɛ kurcin in. Mëë kurcin ɔ ŋo̱o̱t te ni göök kɔɔrɛ, göök ni a jäl kɛ lɛw kɔɔrɛ. Ja̱ŋ thilɛ ja̱ŋ mi ŋääth Kuoth. Ŋääth ni ɛ duunɛ kuän ni naan cɛ la̱th lɔcdɛ. Ko yɛn ɛ ja̱ŋ mi nyiee yɛn gua̱a̱k kuan. Cɛ bä pali. Biɛ palɛ. Ɛn dee jiɔ wä nɛnɛ gat dhɔr ɛn gat cuarɛ lɛ wuɔ̱ŋ gat. Ko thil guɔ̱p kɔn wä thi̱n. Guut an ɛ jɛn Gambɛl. Kɛnɛ lar mi naan. Kɛ Jacob. Kɛ Malual Gawot. Kɛ Thiajak. Kɛ Jɔk Makuëë. Gat mi wä kɔn ɛ ba̱ny piny banɛ wä ni gat ci buɔ̱ny kɔn bä wä nhɔk. Ci buɔ̱ny kɔn bä wä nhɔk. Wee ji̱ ciɛ ruɔ̱c mi gɔaa mi lät kɔn mi jiɛk. Ɛ i̱ bi buɔ̱ny i̱ buɔ̱ny i̱ gaŋ ɛna pen na wee wä na. Pen na wee wä na ni. Kä dhɔr ɛ dhɔrun. Dhɔr ɛ dhɔrun. Puɔ̱ny bunyä dee luäk dee jiök ɛ wä päl ni kä. Ɛ nɛy näk rɔk ɛ bär. Käm ni rɔ cuɔ̱ŋ wër i̱ käl i̱ku wër kä ben ni ku ti ti thi̱n kɛ pol i̱ kɛɛl. Ɛ nɛy nyɔt mɛ rɛy Gambɛl bi nɛy nyɔt thi̱n. Muc nɛy kɛ 1 month ɛ nɛy nyɔt kɛ bär rɛy Gambɛl. Gar jɛ ku thil diet kɛl gar thil diet mi a thin mi a rɛy Gaa-jaak gar. Ram mi ci lɛp mi te rɛy Gaa-jaak thil jɛ. Mi te run jɛn bädäk kiɛ mi te run jɛn bärɔw thil jɛ rɛy Gaa-jaak. Mi dee kacɛ mɛ dee rɛl a. Kacɛ la duɔl liŋ bä ku liŋ wanɛ dɛ. Gatluak thil mi lätdɛ ciɛ kuäär mi gɔaa, kuäär mi jiääk. A mɛ tɔ ɛŋu lar ber ɛmɔ gɔaa? A riɛt ɛŋu lar kɛ jɛ mɔ gɔaa ber? Mɛ lo̱k yɛn Gatluak kɛ jɛ mɔ. Why? Nɛ mɛ thil mi naŋ Gatluak thi̱n. Ɛ duundun in ji̱ da̱k wec. Mɛrɛ jɛ jiök ɛ buɔ̱ny. Ɛ diet kuany kɛ mi yiëë di̱t tëë kɔn tëë te rɛy Gaa-jaak tëë la ruac kɛ buɔ̱ny ba buɔ̱ny jiök ji̱n ɛ thuk nɛy kɛ näk. Nak ɛ nɛy rɛy thurbiɛli. Kä ba nɛy bi näk ni ciëëni. Kä wa na näk kä kɛm rɔm ɛ ji̱th. Muc nɛy kɛ pay kɛl kɛ bär ɛ nɛy ɣɔ̱nɛ mɛ rɛy Gambɛl ɛ wiakä ben nikun mɛ pol inikun. Yɛn bunyä gak rɔ tënikun ɛ nɛy ɣɔn. Kɛ jɛ rɛy pay bädäk ɛmɛ walɛ cäŋ jɛ na 23 kä pay bädäk. Nin bärɔw ti kä pay bädäk wanɛ jɛ kɛ bär. A bä nyuur kä ben nikɛ mi lo̱k ɛ jɛ buɔ̱nyä bia jiök i̱ ji̱n jiök bär ɣɔn näk nɛy. Banɛ nyieny ala puɔ̱nydu ji̱n buɔ̱ny. Gat tëk mi gat cɛ bɛc. Thilɛ mi jiääk mi cieen ɔ mi bi dee lar rɛy wec. Mi dee kum thi̱n. Kä la wa thaak ɛn a cuarɛ bä bi na kulɛ ja̱l ɛ wi̱ni. Jäl na la wä kɔn na rɔɔdiɛn kɛ ja̱ŋ kui̱c ɛmɛ bi na rɔɔdiɛn mɛ kɔat kɛ ber kui̱c ɛmɛ. A jɛ riet dee ca lat ɛ wi̱c jo̱o̱k ilɛ ɣöö nɛnɛ. Banɛ nyieny ɛ banɛ kɛ näk, banɛ kɛ wä luc kä banɛ kɛ näk. Luni ɣöö jɛn bikɛ kulɛ ŋɔaŋ kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri la ŋual ɛ ŋɔaŋɛ bɛ kɔn ku pɛl. Ciɛ ruac mi gɔaa. Wec gua̱a̱r. Ciɛ ruac mi gɔaa. Nɛmɛ min ca lat rɛy Gambɛlɛ walɛ. Kɛ ɣöö cä ku guic ɛ ɣän kä Live TV ji̱ ram mi thurɛ kulɛ teni. Kɛ wuɔ̱r di̱i̱t na rɛy wec. Ciɛ ruac mi gɔaa karɛ. Gaaja ka luɔcɛ kä ciaŋdun ëëdan. Mi jɛ di̱t tëë ŋäc ŋa̱cdiɛ kɔn dee gaŋ dhɔriɛn mi cikɛ li̱wä. Gal yɛ dɔ̱ mi thil gat kɛl rɛy Gaaja karɛ. Mi lar ɣöö mi lat kɛ mɔ kɛc. Cɛ dee mi thil kä Thiäŋ, kä cɛ dee mi thil kä Cieŋ Caany, kä cɛ dee mi thil Cieŋ Jaani, kä cɛ dee thil Cieŋ Waw. Ci dhɔran jiäk. Bi bär kɔn mi näk kä buɔt dhɔran. Nakɛ kɔn juɔcɛ kɔn raar kä kumɛ ɛ Kiir Mayardit. Kɔakɛ ber wiaa nakɛ Nuääri kä Gambɛlɛ, kä jiɛn ɛ Gambɛlɛ. Cikɛ nɛɛkun. Gaajaak la wä ni raan kä Sudan wëë la̱t ni yio̱w bɛ rɔ ri̱t bɛ luny kä Larɛ, bɛ luny kä Thɔɔc, bɛ luny kä Yɔm, bɛ luny Cieŋ Jaani, bɛ wä kä Thia̱a̱cak, bɛ ben kä Jɔkɔw, wëë ni Malual Gawut. Wëë la̱t ni yio̱w kɛ kä Sudan bɛ rɔ ri̱t bɛ luny jɔk. Dhɔrun dee yɛ ben juɔc thi̱n cɔt inɛ a wut bär. Gari. Gaa gaat Kiir. Kä mɛ ci kɔn wun ɔ canɛ mi di̱i̱t mi ciɛnɛ mɛ ci kɔn luäk. Nyieeny kɔn kɛ ja̱ŋ ɛ bɛ dee ja̱ŋ ca no̱o̱ŋ kɔn ma yokɛnɛ. Kinyɛ. Somalia. Rwanda. Congo. Ca kɛ no̱o̱ŋ mɛn Egyptian ni dee wec. Kä mɛ luäŋ kɔn ko̱r yɛn ɔ. Ba kɔn ben dhal ɛ cɛth yal i̱ bär ti thil luɔt. I̱ ku wun ni riŋ rɛy wec i̱ ji̱thɛ, ji̱thɛ, ji̱thɛ. Baibol mi la ja kuëëni ji̱thɛ cɛ lar ɛ ɣöö nɛnɛ ca dhɔr dee mac kɛ ɣöö thil gua̱p bi Kuoth wä pal thi̱n. Ken yɛn bɛ kuɛn ji̱n Christian ni naan riŋ i̱ ji̱thɛ, i̱ ji̱thɛ, i̱ ji̱thɛ. Baibol ken yɛn bɛ kuɛn. Kɛ ɣöö mi ca juɔc raar dhɔr biɛ wä pal ni Kuoth. Kä jakä dhɔr ja mackɛ. Biɛ wä parɛ i̱ ŋuɔ. Ɛn ɛ jɛn gua̱n a rɔ pek thi̱n. Cä riŋ mɛ cä lat ɔ ruacdä di̱i̱t ɛ kɛ Gaajaak kɛ ɣöö kɛ la ji̱ wec ɔ. Kum diaal ɛ ci ben rɛydun, ci rɔ ben cuɔr rɛydun. Cuarɛ dhɔrun, cuarɛ ja̱ däk ɛ kɛ. Kɛ ji̱ wuurä tekɛ wuurä ni wän ci gul ŋi̱i̱c ni wuɔ̱ɔ̱r dha̱a̱n. Kɔn yɛ wee ci gul nyuur ɛn täämɛ kä yi̱ teŋ kɛnɛ Larɛ. Kɛ Cieŋ Jaani kui̱ yiëër kɛnɛ Cieŋ Caany. Gul kɛnɛ lo̱k go̱o̱r kɛnɛ wä nyakɛ jɛ rɛɛt piny again wä naakɛ wä. Kɛ ɣöö kui̱ cɛn gua̱a̱k wä kɛ thi̱n. Wurä dhɔrun tiɛɛt jɛ. A dhɔrun a ca däk. A ja̱a̱l ti bi ni kɛn kɛ dieny kɛ wäthkiɛn ba dhɔr kulɛ ben däk ba nyɔk rɛɛt piny kɛɛl. No, cua dhɔrun ca däk. Mɛ tekɛ bär ɔ nɛnɛ jɛ. A jɛn gua̱n dee pek thi̱n nɔmɔ kä yɛn mi dee lar yɛn, yɛn Thiäŋ Larɛ. Ko̱r ja̱a̱ni, ko̱r ber ci yɛn pay tok walɛ. Cia tok kɛ döör ti ŋuan ti ci jiɛn. Cia kɛ näk mäni nyieynikiɛn. Bi yɛn dhɔrun ben ca däk cɔt nɛ. Gaa jiök run bikɛ rɔ ri̱t bikɛ loc dhɔriɛn. Bia ku lɔ wäni mi yɛn dhɔrun ca da̱kɛ ɛ bɛr. Bia wäni. Tëë jal dee dhɔrun mɛ däk. Ramdun ɛ jal mi jälɛ kɛ kuak kɛ wi̱cdɛ. Dee dhɔrun mɛ däk. Kä duŋ jiɔkɛ jɛ wä rɔɔdu. Ɛ jɛn wä ca wä lat kɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ täämɛ ɛ gat luaar ruɔ̱n ciɛ kuäär gɔaa, gat luaar ruɔ̱n kuäär jiɛk, gat luaar ruɔ̱n dee ŋu lɛl. Dee yɛ wä thol tecni kun bia nyienyɛ kɛ bär, ɛ bär ɛ nakɛ kɛ kä näk bär yɛ. Yɛn thil yɛ decision mi dee yɛn ɛ mɛkɛ yɛn pua̱nykun. Ka ri mɛ nakɛ kɔn ɛ bi kɔn lɛli. Dee ruac wa duŋ gat luaar ruɔ̱n. Gat luaar ruɔ̱n cɛ ruac ni yɛn Nuääri, ruac yɛn ni government Ethiopia kɛɛliw and the all. Including bär. Wi̱c jaŋäni ŋuni kɛn do̱o̱r diaal in te kä Ethiopia. Ruac yɛn kɛ cɛ ruac ni yɛn Nuääri. Ma yɛn tëëkɛ mi bi yɛn ɛ mɛk ala panykun kɛ ɣöö nakä ni yɛ. Ɛŋu cia lät ɔ? Thank you. Yɛn nɛy ti kuäär gäŋ tin cɔal i̱ Thiäŋ. Ciɛ taar. Riɛk ɛmɛ ɛ riɛkdun. Ɛn ɣöö bɛ ber nyieth bikɛ na ben ɛ jɔc kɛ ni ɛ rɛy Gambɛlɛ ɛ duundun. Bia raar. Bia raar. Jiɔk kɛ ber ɛ ɣöö dee kɔn thi̱n kɔn Thiäŋ mi go̱o̱r yɛn ni. Cieŋ ɛ pan ëë cɛ na cil kɛ la dhiɛɛr ɛ pay wä. Mëë cia bi raar yɛn Thiäŋ ni ci ŋut tëëdi. Ani bä dual. Mëë cɛ yɛ ku ŋɔ̱ŋ ɛ cɛ yɛ ŋɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö bä mänkun kä Gambɛlɛ, bä gaatkun duel gɔ̱rä kä Gambɛlɛ kä jiɛn kä Gambɛlɛ wä kɛ jɛ kɛ ciɛ manikiɛn kuäär gäŋ ba raan wä näk däär ɔ. Te cäŋ ëë cia lar mɛ lɛ ber ɛmɛ kac tëëdi last year. Ɛn ma ker ëë ci kɛn ɛ lɛl ɛ ɣöö ɛ peny mi ca luäŋ ɛ däk tëëdi ɣän cia wä näk rɛydɛn in kɛ bunykiɛn kɛ. Buny diw yɛn ɛ ca kɔk ɛ Kiir Mayar. Buny kɔk ɛ kɛ. Dhubat tɔ kɔn in tin ca lath wi̱i̱ni kɔk Kiir Mayar kɛ ɛ ɣöö nak ɛ Nuääri. Panykun yɛn Thiäŋ, panykun bia raar. Gaa jiök ti ji̱ bi rɛy di̱n ti ɣöö kɛ jaal. Ɛ ruun dee kɛ rɔɔdiɛn ri̱t ɛ wut dee kɛ loc ɔ. Tin wä pek rɛy Gaaguaŋ, pek rɛy Gaaguaŋ tin wi̱i̱ rɛ̈t kuany lɔl thuan, kɛ rɛ̈t kuany lɔl thuan. Bia duɔth wi̱i̱dun. Cuarɛ dhɔrun däk kɛ wee ci waŋdun thia̱a̱ŋ ɛn a ci nɛy ti ŋuan ben rɛydun. Nɛy ti ŋuan ti kum ti thil mi luäŋ kɛ rɛk lɛni. Thilɛ kɛ luɔt. Cieŋɛ kɛ ciaŋdun cieŋɛ yɛn wän. Ciaŋɛ cieŋɛ yɛn rɛy Gaajaak mi yiɛn rɛy Gaajaak kɛ ber kɛ buɔ̱ny yɛn da̱ŋ diɔ̱k. Luɔc thi̱n. Cɛ ba. Ba nyɔk ba rɛ̈t piny. Ŋuɔ ti kɔ̱kiɛn. Ɛ jɛn naan di la̱r yɛn ɛmɔ. Ala ɣöö täämɛ bi yɛn bar ja thuk na kɛ yɛn Thiäŋ lar. Yɛn bi ber yɛn jak na ja thuɔk tɔ. Bia raar kɛ bi raar ëë ci kɔn bin yɛ raar mëëdan. Kɛ ber luth kɛn yɛ. Thil ram mi dɔ̱k luth kɛn ɛ. Kɛ ruac yɛn kɛ thok riɛn, ruac yɛn kɛ thok ber. Kä ruac yɛn kɛ thok buny ruac yɛ kɛ. Ŋäc kɛn yɛ gɔaa kä ko̱run pärɛ wee yit mi luc yɛn rɔ ŋäc yɛ luc na. Yɛn Thiäŋ. Luc lɛ kɛn a luc na ŋäc yɛn. Kä ko̱r kapä ni yɛ thi̱n cäŋ dɛɛr ŋäc yɛn. Cieŋ gua̱a̱r jɛn naan dee la̱r yɛn ɛmɔ kɔn cuanɛ dhɔran cuanɛ ja̱ däk a ɛn mi naan in cä guic. Yani jiäk kɛ jiäk mi jiäk lɔ. Ni ɛn ci lɔcdä ben jiäk ni wi̱c ɛ ruac ɛ thi̱n ɛ kä America. Nuäär ca ja yak kɛ gar kɛ yak ɛ naan cä nɛn. I̱ kua yɛ lo̱c joc dhɔr wä ni ku da̱a̱n a wi̱i̱ ji̱thɛ. Ka ka ciɛ ruac mi ka ka. Ɛn ɛmɔ kɛnɛ yɛ duŋ kuany lɔl thɔn ɛ lar ɛ ji̱ kuany lɔl thɔn ɛ lar liŋ ni ɣöö Jɔ̱ɔ̱n ni Pi̱tɔr i̱ cikɛ tetkiɛn cuɔt kä jiɛp. Ɛn ɣöö cikɛ tetkiɛn cuɔt kä jiɛp kɛn ji̱ kuany lɔl thɔn cäŋ i̱ kɛn ɛmɛ ŋäc ji̱ na näk na ri rɔɔdiɛn tëë ri ɛn i̱ cikɛ tetkiɛn ka̱m raar ri jiɛp duec kɛn i̱ kɛ lɛny ni dämɛ ko̱r in luɔt ni tëë cuɔt. Yɛn dee yɛn tetdun ɛ cuɔt dee jiɛp ni ci ji̱ kuany lɔl thɔn. I̱ bia kɔn wä cak ni mi̱er kɛnɛ mɛ mi te yɛn thi̱n ni wal ɛ definite kä yɛ. Thank you. Ɛn jɛn dee lar yɛn ɛmɔ yɛn ciɛ gua̱r ni Gaajaak. Kɛn bä beth ɛlɔ̱ŋ kä Ciɛŋ Ca̱a̱ny kɛnɛ Thiäŋ kɛ Ciɛŋ Ja̱a̱ni. Nɛmɛ wuni mi ci yɛn ɛ bä loc. Cɛ puɔ̱nydun päl kä ci lia̱a̱ cɛ wä päl. Mi rɛw rɛw mi dee nyɔk mathin yɛn Gaajiök tin ci wul bi rɛy Gaajaak. Ɛn a bar yɛn rɔɔdun ɔ nakä na ja̱a̱ŋ. Bar yɛn rɔ kɛ ɣöö nɛnɛ bi yɛn tetkun min nyɔk cuɔt kä jiɛp rɛy Gaajaak. Guic yɛn ɛ Gambɛlɛ dee yɛn mɛ cop kä Matu. Kiɛ gɔ̱rɛ dee yɛn cop thi̱n. Ku buɔ̱ny yɛn lɛ jaak wä di kɛ duɔ̱ɔ̱p meth wä yɛ ɔ ba yɛ jiö yɔr jɔk. Dee yɛn bar dee yɛn jaak nyieth guanan. I̱ lip yɛn Gaajaak. Ɛŋu cia ko̱r tɛɛr yɛn pua̱nykun? Te yɛn ɛ ɣɔk te yɛn ɛ gaat. Kɛ yɛn tekä rɔm ji̱thɔ. So wuni ciɛ jɛ kɔn. Canɛ duth wurä ci ja̱ŋ lar ɣöö bat rɔɔdan näk kɛ na. Kɔn jur diaal tuɔp tuɔp kɔk ja̱ŋ kɛ yio̱w kɔn. Mi ji̱ Kuoth yɛ ben mat gua̱a̱th kɛl. Ɛ cia ben rul buny kɛ Gaa-jaak kɛɛl. Ɛ ko̱r ɛmɛ dee ku tiap ɛlɔ̱ŋ, ko̱r mi dee yɛn ɛ tɛɛr for my peace. Dee yɛn ɛ tɛɛr kɛ lɔcdun di̱i̱t kɛ ɣöö ci Kuoth yɛ mat. Ɛ kɛn yɛn gaat Ki̱i̱r. Ɛ jɛn jiök Ki̱i̱r kɛ guŋ Ki̱i̱r. Ciɛ duŋ Gaa-jaak ɛn ɛmɛ. Ɛ män kɔn wiee cɔl kɛ ji̱thɛ cikɛ män Gaa-jaak kɛ män kun yɛn Gaa-jiök. Kä kɛ ŋuɛ̈tdäkun kɛn te riɛŋ ɛ tetkiɛn ɛ ji̱thɛ ku rac, ɛ ji̱thɛ ku rac. Kɛ Gaa-jiök ɛ ti kɔn. Cɛ gɔaa. Mi rɛwdɛ mi diɔ̱ɔ̱kdiɛn dee nyɔk mat. Kɔn ci kɔn ɛ da̱k. Ca wee cieŋ mi cɛ da̱k. A rɔɔdɛ bɛ luɔthɛ. La rɔ ben luɔth ɔ, but ci kɔn Gaa-jaak, ci kɔn dee ben jiök ba̱ny dhɔrun piny kɛ ci nɛy da̱k. No. Cɛ dee tuɔɔk. Thilɛ gua̱a̱k wä kɔn thi̱n. Bär mi ci kɛn ku la̱t ni kɛ lat ɛmɔ thilɛ pi̱th mi latkɛ. Ci ɣän mi dee lar dee ku lar ɔ kui̱ kua̱ri ji̱n kɛ luaar wun. Yɛn a riɛt. Thilɛ pi̱th mi latkɛ kam Nuɛrä kɛnɛ ja̱ŋ kɛnɛ bär. Thilɛ kɔn pi̱th. Kɛ bär thilɛ kum mi go̱o̱r kɛnɛ kɛ nɛy kɔn Nuɛri. Kä thilɛ kum mi go̱o̱r nɛy kɛ kɛ kɛn bär. Mi ci kɛn lar näk na rɔɔdiɛn cɔl kɛn i̱ rɔm a ji̱th. Kɔn ciɛ kɔn rɔm a ji̱th. Mi kɔn rɔm a ji̱th kɛn kɛ rɔm a ji̱th bäkɛ ni. Gua̱a̱m bäkɛ thi̱n kɛ bär bäkɛ ni cikɛ jiɛn kä Sudan. Tha̱a̱ŋdiɛn näk kä Bar Kadhal. Dee kɛn Bar Kadhal wä jiäk i̱di mi cikɛ ji̱ Sudan. Kualɛ juɔ̱nyni yɛ kɛn ciɛny.